On reprend. Trop lourd, trop de mots, trop de pages. 1000 ans ne me suffiraient pas pour tout lire et tout méditer. Aller à l'essentiel. Je me contenterai d'un article par science. Il fallut 8 ans aux lettrés pour mener à bien leur ouvrage. Quand ce fut fait, un matin bleu. Aujourd'hui, c'était très très bleu et très ensoleillé. Quand ce fut fait, un matin bleu, le roi les reçut dans sa chambre. Il se mourait d'un vieux chagrin, enraciné dans un amour que l'on avait cru oublier. Il y a des phrases qui méritent de les lire 2 fois. Il se mourait d'un vieux chagrin, enraciné dans un amour que l'on avait cru oublier. Ils déposèrent à son chevet un livre épais de 600 pages. « Je n'ai plus le temps, leur dit-il. Résumé d'une seule phrase, ce qu'il importe de savoir. » Les conseillers se consultèrent. Le plus ancien sorti du rang se pencha sur le lit royal. Il murmura. Roi sans pareil, en un mot commençant, et 1000, quoi qu'il arrive, bien ou mal, dans ce monde inhospitalier où nous sommes tous de passage, tout vient, tout passe et passera. Le roi sourit et trépassa. Je crois que ça mérite de relire la dernière phrase. Roi sans pareil, en un mot commençant, Émile, quoi qu'il arrive, bien ou mal, dans ce monde inhospitalier, je sens comme je suis bien aise d'être si loin, à la fois de ce vacarme strident, de cette frénésie festive. Dans ce monde inhospitalier où nous sommes tous de passage, tout vient, tout passe et passera. Le roi sourit et trépassa. Le jeu, parce que c'est un jeu pour les... C'est un livre pour les grands-enfants que je suis, grande petite fille. Il y a 3 petits arbres et à la fin de chaque conte, il y a une citation, un aphorisme, une symbolique. Et ça demande de choisir au hasard un arbre de vie. Je crois que c'est, ça s'appelle un gunungam, il me semble. Et en fonction du dessin qui est derrière, donc les étoiles, comme si c'était un hasard. Il n'y en a pas, évidemment. Je choisis la phrase qui correspond à l'étoile. Ceux qui croient être nés sous une mauvaise étoile ne savent peut-être pas lire le ciel. Ceux qui se croient être nés sous une mauvaise étoile ne savent peut-être pas lire le ciel. Mon cadeau pour vous de Noël. Je ne vous souhaite que de la paix et de l'amour dans tous les cas. Namaste.